Marilah kita bersama-sama mengambil saat teduh sejenak, seraya berdoa dalam hati masing-masing, menyambut, mengundang kuasa Roh Kudus boleh menyertai ibadah ini. Berdoa dalam hati masing-masing. Kepadamu ku berdoa dan meminta, ulurkanlah tangan kasih-Mu padaku. Karena ku tahu Kau selalu di sisiku. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Berikanlah dan tunjukkan kuasa-Mu, tabahkanlah dan kuatkanlah imanku. Karena ku tahu Kau selalu dekat di sisiku. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Berikanlah dan tunjukkan kuasa-Mu, tabahkanlah dan kuatkanlah imanku. Ku tahu Kau selalu dekat
di sisiku. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Karena ku tahu pasti, oh Tuhan, apapun juga di dunia ini, tanpa Kau Tuhan, semuanya takkan berarti. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Oh Tuhanku, dengarkanlah doaku kepadamu. Rende Mahitasian buku ende nomor 585 ayat sada dohot 2. Amen, haleluya. Si gum gum lo
Bersyukurlah kepada Tuhan, serukanlah namanya, perkenalkanlah perbuatannya di antara bangsa-bangsa. Bernyanyilah baginya, bermasmurlah baginya, percakapkanlah segala perbuatannya yang ajaib. Bermegahlah di hadapannya yang kudus, biarlah bersuka hati orang-orang yang mencari Tuhan. Kasihanilah kami, peparan Opus Sombaun Oloan Siregar, Boru Bere, Ibere Sejabodetabek. Peliharalah hidup kami dalam menjalan tahun 2024 ini, sehingga menjadi tahun rahmat Tuhan bagi kami. Bernyanyi dari buku Logu 720. Yesus menginginkan hidupku bersinar baginya, di mana kapanpun aku merenungkannya. Bersinar berselalu, itulah kehendak Yesus. Bersinar selalu, aku bersinar terus. Yesus beri pertolongan dan jaga hatiku, agar selalu bersinar meniru Tuhanku. Bersinar selalu, itulah kehendak Yesus. Bersinar selalu, aku bersinar terus. Carilah Tuhan dan kekuatannya, carilah wajahnya selalu. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah yang Maha Kuasa, Bapa yang selama-lamanya, kasih sayang-Mu sajalah menyertai kami dari mulanya sampai sekarang ini. Dan hanya karena kasih-Mu, Engkau memberikan kabar kesukaan bagi kami untuk kehidupan kami. Berkatilah semua peparan Opus Sombaun Oloan Siregar, Boru, Bere, Ibebere Sejabodetabek yang melaksanakan acara Bona Tahun pada saat ini untuk mengungkapkan rasa syukur mereka atas perlindungan dan pemeliharaan-Mu. Pakailah mereka menjadi alat-Mu untuk mendatangkan damai sejahtera. Berkatilah generasi-generasi penerus supaya dapat diandalkan dan berguna dalam membangun Punguan, gereja, masyarakat, dan negara. Biarlah mereka kami tuntun menjadi yang pribadi yang bangga, menjadi orang Batak, dan menjadi orang yang selalu takut kepada Tuhan. Dengarlah doa kami, karena anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Silakan duduk kembali. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 415 ayat 1 dan 2. Gembala baik bersolin dan berdung, membimbing aku pada air tenang, dan memberikan aku berteduh di
hana nakot sian si Daud. Idama denggan nai dohot sonang nai molotung pungu sahundulan akan namar haha maranggi. Songon miak na khusus di ulu pola mabair tumise ni si Aron pola mabaor sahatu rambu ni aka ulosna. Songon nambur ni Hermon nama baor tu aka dolok Sion ai disido di parbaga Jahoba pasu-pasu hangoluan sahat rodi saleleng-lelengna ima sahatna martua ma akana tumangehon hata ni debata jala nau pepsa. Marende hitasian buku ende nomor 7 760 ayat sada dohot 2. Renungan situasional. Anak adalah anugerah Tuhan bagi setiap keluarga. Mereka harus dikasihi dan dibimbing supaya berkembang menjadi pribadi yang mendatangkan berkat. Ibe bere ini terletak di setiap keluarga. Ya Tuhan, jadikanlah setiap keluarga kami menjadi tempat pembentukan karakter anak yang baik. Ingatkan kami akan ungkapan orang Batak. Salah dasar segala hutan. Jika salah membesarkan anak sejak awal, maka akhirnya akan rusak segalanya. Masa remaja dan pemuda adalah masa pertumbuhan. Mereka disebut naposo nauli bulung, yang menggambarkan keindahan dan kesinambungan. Pertumbuhan adalah hak dan kebebasan bagi setiap pemuda. Namun mereka banyak menghadapi tantangan dan pergumulan. Mereka adalah harapan, karena itu marilah kita memberikan keteladanan. Ya Tuhan, kiranya dalam keluarga kami tetap diingatkan kepada orang muda bahaya-bahaya yang mengancam dan mendidik mereka takut akan Tuhan. Ibu adalah motor penggerak kehidupan keluarga yang cekatan dan kreatif sehingga kehidupan berlangsung dalam setiap keluarga. Kiranya semua ibu dalam keluarga ini menjadi soripada namarhuaso, menjadi pendoa dan yang menguasai kehidupan dalam setiap rumah tangga. Ya Tuhan, kiranya setiap ibu seperti pokok anggur yang tumbuh subur, menjadi pemberi obat dan kebahagiaan hidup. Bapak adalah imam bagi keluarga dan kepala keluarga yang baik. Kaum bapak bagi orang Batak seperti raja. Kita menyebutnya Amatana Raja yang berwibawa dan berkuasa. Bapak bertanggung jawab untuk memenuhi kebutuhan keluarga, pelindung dan pencipta komunikasi yang harmonis. Biarlah Bapak menjadi seperti Yosua sebagai pemimpin dan memiliki tekad terhadap keluarganya, yang menetapkan pilihan hidupnya, aku dan seisi rumahku. Kami akan beribadah kepada Tuhan.
Kami berdoa untuk anak-anak kami, Tuhan, supaya mereka menjadi anak-anak yang taat terhadap orang tua dan kepada Tuhan. Kami berdoa bagi orang tua kami, supaya mereka diberikan kekuatan dan keteguhan dalam membimbing dan mengajarkan firman Tuhan bagi anak-anak mereka. Biarlah semua hidup bersama dalam cinta kasih Tuhan yang melakukan panggilan dan pengutusannya sebagai Siregar Boru Bere Dohot Ibebere Sejabodetabek. Terlebih dahulu kita mengangkat pujian dari buku ND 826. Damai nasian Tuhan debata ima mangaramo tiaka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas partogar, horas peparan opus sombaon oloan siregar. Berarti nong sarapat do nakid sian pagi teh. Semangat do bereng di acara bona tahunon di luar biasa. Keluarga besar peparan opung sombaon oloan siregar. Di acara sukacita kita amanginang, yaitu acara ibadah pesta bona tahun peparan opung sombaon oloan siregar Boru Bere Ibebere Sejabodetabek menetapkan tema yang menjadi cahaya sinar di dalam persekutuan kita pada siang hari ini dari kitab Yesaya bagian ketiga, yaitu Yesaya pasal 60 ayat 1 dengan tema Marsinodang Maho, menjadi teranglah. Tapi ada baiknya saya baca isi dari kitab Yesaya pasal 60 ayat 1. Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Molo di hata Batak, ehe maho, marsinodang maho, aina Roma panodangmu. Jala hamuliaon ni Jehovah bicar di atasmu. Somalna molo tapatupa acara bona tahun parjamita sejot-jot do madok selamat to baru. Alay sonario nga tanggal 20 April.
2024. Uli dope tahe dohonokku Tuhamu selamat tahun baru. Ator biar dohamu. Alana si pata ngaliling nga 4 bulan. Molo didok muse selamat tahun baru. Batutu olo si pata kita mandokon ay nasomuk on dope si tahun barui. Nagodang dope kobang loyangi ubay setiap minggu didokon selamat tahun baru. Apa sa tokin nari neng sakma hita tu acara-acara Natal ay nang tokin ay nama di Jolota apet do Natal. Dukoni masuk mahita muse tu tahun baru 2025. Alani do nokku matu hita dakpola selamat tahun baru. Parhorasan made akka parhorasan madi sude poparani opung sobaun oluan Siregar boru bere ibe bere sejabodetabekon. Jadi salinari horas ma dia musalaudna. Ima idot tabuna bah hata horasi ngapit torsikop sude makakam manugot niari makakam arian makakam botari los makakam mai diborngin niari. Ima tabuni hata horasi. Jadi nunga milik nasional, milik Portibi nama. Ucapan salam horasi. Dakolan milik nialak batak namai. Nunga sude jol maboy mandokon hata horas di tonga-tonga ni ngoluna sida. Jadi di mata acara natapatu pasadarion ima bona tahun. Adong namandokon pesta bona tahun. Jala adong muse pungon nasing mandokon ibadah bona tahun, manang pertangyangan bona tahun. Dia do sitong nate. Jodoh to hita olo marsual tahe taringo tu istilai terminologi bona tahun do, manang ibadah do, manang pertangyangan do. Olo do sipata sak sonari dang dope jupak talus nate. Ai hupriksa buku dohot ubuka opung Google si boto saluhut di Portibion hira sodong dope amanginang analisa manang penelitian adigad do dimulai bona tahunon di alak batak gebe sude marga ganuk tahun asing ni COVID na 3 tahun ni ipatupa acara bona tahun puasa ikon gabe sada keharusan nih di tonga-tonga nih halak batak gabe sada lembaga sada institusi lau patu paun acara bona tahun anggoman dokon unang pola say marsoal hita di terminologi neyate di makna nai majo upat orang tuhamu ate ada orang so masuk jami tahun alana sa jom do jami takuan non itu kamu mulai sonari ate. Jadi tertabodon non mulo sidung jami tapi tormale. Torboy do itamangan na idotong. Jadi perlu dotong di bona tahun non jami tai manang ibadahi gabe sada prioritas di hita. Dang na partortorani na sawerani anope. Manang sipata adong marga asa unang mulak aka naroon tor dibayad door prize. Jadi door prize ini sipata penarikna. Apa dangi? Ibadah hido na paling utama. Naing rodo kita marsoba tu debata. Mamuji Tuhan na mangalehon hai pason. Dia sudah memberikan kita hidup di tahun 2024 tahun. Baik kok kamu mau jawa manginang di masa-masa COVID 2020 saat 2020 toli. Ya dota he ditagap pamuboy dope mangulu. Ausa sa pelayanan dua tu padita bona tua Siregar ditiki di Jatiwaringin rap dohang ale du kuboto imana marujung ngolu ala ni COVID tarsonggo tau imana mapadita HKBP na parjolo modding ala ni COVID iri kan aima HP hita sonarion boy marpungu di gedung na ulion patupahon acara pesta bona tahun poparan opusombaun oluan Siregar. Jadi ikut tusido parjolo hita
pasahatot dirita tu de bata mandok moleate di sude denggan di basana. Jadi adong pinomat opat amang inang buasa ikon setapatu pa bona tahun di tonga-tonga ni halak batak di tano parseranon na parjolo sa sitong na namar pungudo hita nang martangiang martonggo bersyukur mandok moleate tu de bata imana parjolo catat tamui ate perlu deh asa haduan muse dang diudak kamu au marjabita aleng ngau di ngotamu kebetulan ala saya suku-suku doro aku bahasa apa dita butar-butar marjamita di bona tahun Siregar tapi adong do sautik irisan na olah sautik irisan na ala adong amang buruku Siregar amang buruku kadung jadi amang burukon mangoli tu na borukku boru butar-butar alai di sido pe huboto amang inang adong do HP Siregar sian sigaol ala au butar-butar sigaol jadi Siregaron sian sigaol aima huri puyad do Siregar sian muara sude sian muara HP ngadisi opungna ngadisi sude nasida takku boto sejarahna manang nasida do naro sian muara tu sigaolon ale taringot na bejo ita damu do sigaol ayo do sipata ala nunga tubu di Korolus di Cikini di Jakarta nggak bisa ditanda be sigaol gari ada sipata muara pedang ditanda akka sudut no poso mah anak-anak remaja pemuda masih kenal kampung halamannya muara nah jadi molo dang ditanda nasida berarti salah na tua-tua me itu dah dang dibuat di mana tu bona pasogitna ikon ditanda do bona pasogitna deh asa unang jabe dam leleng jabe so diboto be dia do bona pasogit ni Siregari imana parjolo nakin napa duahon buasa ikon marbona tao kita naing patuduhon do amanginang penuguhan ulang jadi molo adong bona tahun naik paingotok kita do taringot tu sada persaoran persaudaraan parhamaranggion nunga dijaha para gedat tanakin ida denggan nai jala sonang nai molo marpungu akka na marhamaranggi kan itu didokon jadi kita oneng mengikat musai persaudaraan bisa saja amanginang saleleng satauni dang pajumpak kita holan marseelo nama marite WA manang marhite media sosial ala ido bahen rohita tuson patuduhon parsaurata muse najolo adong do nasehat ni na tua-tua molo nakku boto dah dingot tamui adong do tona ni na tua-tua molo laho tu pangaratoan didokon ikon luluommu do duaon ikon do luluommu na duaon ise mai boto amu do akka ibu-ibu na parjolo dongat tubuh keluarga aima na paduahon huria lului madu dua na duai pasti aman ngulung pasti do ikon denggan diramoti keluarga yo kan molo cepak kita do dongan keluarga niba badi hilala do hibade ya nakon niba bapa niba opung niba kan do hola dia lak batak do manginang makuling mudar anggo dia lak na asing madurus do mudarna mabawor jadi olah di batak do adong makuling mudar jadi molo dokon margaho butar-butar enor piga ho siet dia ho ai si maison ita ho kan ido tabu na lak batak jadi alak bataki margai amanginang pengikat dei alani unang mailai tala batak jangan malu menjadi orang Batak hanya orang Batak lah punya filosofi soba marhula-hula manat mardongan tubuh elek marboru hola nalak Batak deh jala taringot tu si holong do neng dohonon nadisi holong ay marputar-putar do terus di dia hita soba di dia hita ditiki hula-hula di dia hita ditiki dongat tubuh di dia hita ditiki boru itu mahalak Batak makanya luar biasa do halak Batakon
Holan alak Batak do diguari bangso. Na asinay suku Jawa, suku Sunda, anggo alak Batak bangso Batak. Napatulungan na manginang. Buasa ikon marbona taok kita. Ima sa sitong na naing patuduhon identitas habata kotai tarlumobi tuak ke sudut no poso. Jadi orang-orang muda sekarang ini manginang banyak sudah tidak lagi cinta jadi orang Batak. Ai si pata molonung ngamardongan saripe mana di dokon, nggak usah pak, nggak usah mak, pesta Batak ribet, goda kian anak, bah hargamu se, apalagi kita lak Batakon si pata, adong do SPGR na, ibotohamu do SPGR, si Panggaron na, ay opuk tado na punatano, bah tabain pesta di Balai Samudra. Tadi ya mei, ay dotong. Jadi lomba songoni na malak Batak. Ay ujung na pe marbona tahun si pata, olo nama marluba, isi nama nam jago. Anggo idang denggani. Halak Batak nong mangulu di bagasan hapor siaon. Apalagi poparan ni opung soboan poloan siregaron. Nong mangulu di bagasan iman hapor siaon. Ikon adong do parasingat. Ikon adong do beda muna manginang. Halat nang mangolu di bagasan hapor siaon. Tari da doi siad bohitei. Sian bohitei dopak ni bohitei boy do tari dei. Jadi molo se marungut-ungut di bana rotusona berarti nasoho mangolu do pe hapor siaon. Molo di bereng tetangga na tabba mobil na naik kolesterol na berarti dang mangolu do pe di bagasan hapor siaon. Di bereng dongan na tabba pangkat na gabe naik tensi na neng stroke. Ah itulah. Itu bukan ciri-ciri orang beriman itu. Tapi kalau orang Batak yang sudah hidup di dalam iman, ikon lam minar buhina. Gudang ibadah mandok mulai ate. Tu de Batak. Nah terakhir mamanginang napa hopaton wasa ikon marbona tau kita. Ala adong panatapatta. Adong pakirimota tujolo. Yakin doau hamuna rotuson. Di bagasan sodang nih hatan itu haton pasti adong do pakirimon muna. Do pakirimon muna manginang. Parjolo asa adong. Sada perubahan na denggan. Ada perubahan yang semakin baik. Di tonga-tonga ni sude keluarga ni opung sobaunon. Itu. Ikon adong do. Dang boy holas songo-songoni. 2020 songoni. Neng 2024 songoni. Gabe olo di dokojol mak. Songo dia do. Congo-congoni mak. Congo-congoni. Jadi congo-congoni terus. HP umur ngamar tabak. Partikian na lema dua. Alay parnguluan. Congo-congoni terus. Congo-congoni. Kadang songoni ala Kristen. Adong do dinamisasi. Adong do didokon go to the next level. Next level. Next level. You must next level. Iko naik tingkat do. Ido parnguluan na dihirim di debata. Yang diminta dari Tuhan kita harus terus meningkat. Dana kipe. Iko terus do meningkat. Kunang songon adong cerita. Pajupang mana marale-ale. Disukun mak dongan non. Ngapi gak dana ki. Horas. Ngapi gak dana ki. Opat. Ngadi dia sudah dana ki. Tole mak. Asal mamangulu. Gimana? Engko hasal na mangulu do manginang satabi hamu 1000 hali satabi ay manu pe mangulu deui alai hama parasingan na dotita. Apa bedanya kita orang yang diberikan pikiran, diberikan budi pekerti, dileo debata hapistaran hamalon ikon na dong hidup tong apalagi siregaron nanti ikuna dong do sada peningkatan next level terus imana di paranguluat ton. Jadi au setuju do temaon alana ngahira pitu hali Omar Jamita bona tahun takola bona tahun siregar pengamar jamuta au di Kabupaten Yaha Kecamatan Cakung siregar Cakung sude ngadoto Omar Jamita di HKBP Cakung si pitu dai. Nah bulan na salbu dope
Jadi dak polan marga butar-butar raw marjamita. Ngatu lu marga butar-butar marjamita bona taon. Alai rata-rata amang inang tema nasida taringot tu parmaharanggion, hasadaon, kerukunan. Ai siku-suku doraku. Saya sering bertanya, kenapa itu terus khotbah bona taon? Taringot tu hasadaon, taringot tu kerukunan. Analisaku songonon. Dang sidung dope hita taringot tu kerukunan. Dang selesai dope hita taringot tu nama haramaranggi. Ego dang do persoalak kita manginang di tonga-tonga ni alak Batak taringot tu persauran. Olo do hita merbedai. Gari ada olo do dang marsipak kulingan akan namar donga tu. Adong do disota naso marsipak kulingan bertobatlah. Bertobat. Baik dah. Ay marbona tau kamu wala dang marsipak kulingan. Dang makatai akan namar ula-ula marboru bertobat. Unang say tihuton hatan yala Batak na jolo pajupang di Tanah Narara. Ngalawaw tu TPU Pondok Kelapa, TPU Pondok Rangon danga dong be Tanah Narara. Tanah Nabirong nama sude. Jadi unang say lului Tanah Narara. Jadi ikut tong do tabangun persauran di tonga-tonga ni Siregaron. Engko hamusa diri pe nunga marsalisi manang bahasa karona marsadding bangare putih. Ngarebo bemulodong kita na marsadding. Na paduaon hatan yala Batak nasok boy si hutok kita ahmay. Dang diho dang diaw tumago ma. Unang setu bego do kamu tupad dita do kamu. Ay hola bigu-biguon do bereng yala Batakon. Hola bigu-biguon. Dak kubo ta alani ubain gabe gue kia begu di lak Batakon. Sian mulai begu pedek, begu gajang, begu nurnur, begu amuse. Begu atu. Anggope na tua-tua na dicolon pitor diingot do ba. Begu atuki. Jadi dang boy, dang jadi amang inang. Tabain songoni. Ay molo adong musuh tadang tabui. Dang tabu, dang bebas sita na mangulun ang guadong musuh. Pajupang may tanon di dalan. Dang mati do bayon ni mana muse kan nggak repot. Ngaya songoni kejadian merbadai parari Kamis. Alani marsigulut ketua ujung dang marsi pakulingan. HP tep ma di sada tiki, pajupang di sada lorong na sopitian. Di bereng alone di jolo. Bah buana mon ni mana? Mundur anon, bah hirau na salah. Maju buah museon. Dang lomor aku mamerengon di mana? Ibu tuh hamu manginang solusina mardalan mana duaon aledang mamereng dongan alone. Songonon me mana mardalan songonon. Jugijang nama di bereng di mana? Apa yang mana terjadi? Acit marukungna sebulan dang bohi di pature be bayok kamu me. Ima alan ya dong musuh. Maka tohodoi didokot akan amalo. Satu musuh itu sudah sangat banyak. 1000 kawan masih sangat sedikit. Ime. Jadi aku setuju do temaon. Ini tema yang menantang ini amang inang. Tema yang luar biasa don dipilih panition. Disuruh kita gabe marsinodang bersinar. Di boto hamudo amang inang, sinar itu adalah kebutuhan vital. Kebutuhan vital do di ngoluta sinodang. Hubain majo tudus-tudus na sederhana. Au tiba-tiba mamang inang mati lapon. Golap maingan ton. Golap. Buah mahamu. Buah masikap muna. Au sugari ni on nakin marjamita usadarion. Padita butar-butar di son marjamita. Tep di mana? Mati lapu. Baolo do hamu mandokon sial nei. Apala bona tahu ni ba pitor mate. Na hurang kareso do pelenon kan olo do songoni kan. Adong do songoni marungut-ungut di mana? Alap termati lapu. Ale adong do dang. Lawi mana dibuat lilin. Adong do nama buat HP dipanggulu lampu ni HP na. Ipakai blisna. Adong do museaha. Balawi bana tu sakralan dilului. Jangan-jangan sakdown. Sakralan do bermasalah, ada korslet. Gabe turun. Lawi mana tu sih? Ima teng do honok ku manginang. Betapa pentingnya do sinodang terangi. Terang itu sangat penting dalam kehidupan kita. Apalagi molo ibu-ibu, baik kok kamu mah ibu-ibuon.
mulai nakin jam 5 pagi ngamar salon non. Ngalawon pedicure medicure kiur-kiuron. Holan asa bagak ibana rotuson. Apalagi kita lah batas sonarion. Molo neng berbona tahun. Nasubuhi hatinggalon ahamai. Mar putu-putu. Ikon putu do. Buko di masuk tuaha tu TikTok. Etok kinai masukkan bedo tu TikTok kon. Berita di bona tahun si regaron. Baik kok kamu mah. Apalah. Neng songoni mata patupa. HP mati lampu. Mati listrik. Buamai. Ba percuma nama. Bagak ni inangon. Enga 50.000 digara ro salon non. Ate 50.000 teh. Salon muna dang bete. Ngadi gijang ni 150 ate. Salon sonari. Ayo mah. Iman yang doonok ku betapa pentingnya lah sinar manang cahaya di tonga-tonga ning uluton. Jadi di hamu amang inang sinar do cahaya on berbeda karakterna. Antara gelap dan terang itu pasti berbeda sekali. Terang ima sumber lasni roha. Sumber ngolu-ngolu do hati uron. Alai molo golap sumber hajahaton deh. Keputus asaan. Dangadong lasni roha molo golap. Pasti deh. Tidak ada sukacita manginang kalau tiba-tiba tempat kita ini gelap. Apa yang amanah terjadi? Jod do jolma saya mangalui ingan anda dia. Ingan na golap do. Justru dang di dulu ibana ingan na tiur. HP na tua-tua saya di podahod do. Dia bilang tahu kepada anaknya, jangan pergi ke tempat yang gelap-gelap ya. Nanti kalau kamu di situ bercakap-cakap, berpacaran, yang datang bukan kebaikan, malah setan akan datang. Di mana? Di dokon. HP na gudangan hubereng ala kebetulak au tinggal di kalender. Molo lewat au kale a BKT na gudangan jol mamaralit malam-malam di sini. Itu dah. Baujung nama na terjadi. Akan bohi berbahaya di. Itulah dari satu sisi amang inang terang itu selalu mendatangkan sukacita, memberikan kehidupan, tapi justru gelap itu mendatangkan kejahatan, kehidupan yang tidak ada sukacita. Ale lomodo rohani jolma lautusi. Alani do amang inang dang boy bainota hirana sagugudo atiuru dohot hagula pono. Dang sarupai ate. Unang iripu hamu hera sarupa mak kekuatan ni gelap dohot tiur dang. Albert Einstein mandokon itadamu do Albert Einstein. Anggo so itadahamu do pe berarti najolo SD na SD sore may. Manang SMP na masuk sore may. Anggo masuk pagi mana pasti do ditada Albert Einstein. Manusia yang paling pintar yang pernah hidup di dunia ini. IQ-nya 165 lebih. Di do imana gelap itu adalah ketiadaan terang. Ketiadaan terang. Molo adong terang pitor magodo hagula puni. Au sugari takin songona udok kon golapon holat tapangulu sada lilin pitor sirna do hagula puni. Itu sebabnya saya mau katakan tidak seimbang kekuatan antara gelap dan terang, tidak seimbang. Unggogo do hati uron. Unggogo do dang gumogo hagula. Nang pe di tonga-tonga di perngulutuan sonari saya godang jolma namangulahon hajahaton. Godang jolma mangulahon akan nasodenggan. Alay dang boy saleleng-leleng na iya manginang. Tidak akan selama-lamanya itu. Itu sebabnya pertama sekali yang diciptakan Tuhan apa? Anak-anak muda dulu. Apalah yang pertama sekali diciptakan Tuhan? Tahu amang inang? Au sugari dibain lomba cerdas cermat Alkitab poparani opung sobaunon. Isuku padida masa ada pertanyaan. Apa yang pertama sekali diciptakan Tuhan? Aku mau maju, akka pemain biolaon. Kebetulan ruas sudo-sudion. Ala di boto nasi dapat ditabutar-butar marjamito berro halakon. Jadi halakon dididik mengon latihan kursus violin dengan
tidak sama harganya dengan Yamaha. Nah, ala guruna burju. Jadi boy do olan di pasahat thank you inang ngasai betong. Adang pola ikon na do amplop na thank you ngasai betong ni. Oleh hati inang ay boy do. Jadi apalah jawabnya? Terang idon idokokan dimulanai adi dokote kejadian sada ujama jauh kejadian sada. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi belum berbentuk dan kosong, gelap gulita menutupi samudra raya, dan roh Allah melayang-layang di atasnya. Gelap gulita, dangadong mananga, dangadong lasni roha di si, dangadong hangoluat di si, dangadong. Halai hola di topa de bata hatiuron, mulai mahadong hangoluan. Isuan ma, ibain ma akabinatang. Baru hari terakhir, hari paunopon di topa ma colma. Jadi sumber terang itu amanginang yang harus ada selalu di dalam kehidupan kita. Kalau terang tidak ada lagi di dalam kehidupan kita, apalagi di tengah-tengah keluarga peparan opung siregaron, opung sobaunon, ngalau behita tu hagula puni. Hidup yang tidak diinginkan Tuhan. Jadi terang itu amanginang itu adalah identitas sebagai orang percaya. Jadi molo dipanggil hamu saudarion temaon nagabe tema di bona tahun ni poparan ni opung sobaunon ikon gabe hatirun mahita. Mulai sadarion kita harus membawa sukacita dimanapun kita berada. Iko boy do hita gabe mabuan las ni roha. Ba unang gabe partuktuhon. Unang gabe siataon didokon non ikon gabe ama namar sahala mahamu di mana HP gabe ama marsalado dipanggil ama marsahala ma alai gabe ama marsalado kan itu kan nggak gabe repot bi yang buitong ikon gabe betul-betul do seorang yang hidup di dalam Tuhan ikon adong do sinodang hatiuron di tonga-tonga ni parnguluon. Ubain majo amanginang akadia ma ciri-ciri orang yang hidup di dalam kegelapan. Naparjolo kata-katanya tidak membangun, penuh dengan dusta. Nah ima dang sitiruote ade. Jadi molo pakateota dang membangun, dang inovatif, dang kreatif. Nah itu harus kita tinggalkan. Apalagi menusuk pamateon ikan narong do sipata istilah si tujang nagadap si toguna natijang ayang gununga tijang dang pula toguo ni alai nagadapi ikut toguo do alai alak bata olo do sipata si tujang nagadap si toguna natijang kodawot tadi dang songo ni alak bata akan naso mampu apalagi hitaon kan sada keluarga do adong do radi hitaon na berbeda-beda ekonomi na adong do dison naso parpangkat adong do dison naso mamora dakolan mamora doho do mamora jong namora jong iko doho do mana marsiurupan mangaleon akalas ni roha jadi akid doa kan tang pola masa di sototok ribe kan adong do toto ribe pardos dosa do bau nang tong pardos dosa toto ribe au pe sipata herat do di huria molo dibain toto ribe era gabi pardos dosan tarna marpangkat sarupa di leo ni mana tu kana biasa-biasa dan songoni iko mampu do siglang saling mengisi tong akan mampu mana boy mangrupi akan so mampu do sa sitong na paduaon di dok na manginang iko tahindari do ngolu na dikuasai oleh roh-roh kedagingan. Ido ngolu di bagasan hagulapon. Aka roh-roh kedagingan ikut tapasiding doi. Jangan lagi ada roh kedagingan itonga-tonga ni parnguluoto nate. Alai roh nasiat tuhataima. Roh nasiat tuhatai. Ay molohita mampu marsileon lehon. Ay gumodang do pasu-pasu nei.
Gumodang deh. Ira songon mandanggur batu do itu gijang. Ada di boto hamu do mangina hana terjadi. Dakkolan sata batu muse turun. Romu se batu-batu nasing. Ingot tamu maju di Israel. Adong dua di si karakter ni laut. Sada Daud no Galilea, sada laut mati. Buasa di laut mati yang manginang. Dan adong hanguluan. Tidak ada pohon. Tidak ada kehidupan. Alan olah majalo. Holan menerima do laut mati. Takolan hea mangalean. Alai buasa ma di danau Galilea. Boy gudang hanguluan di si. Adong deke. Ikan Petrus. Adong jaitun. Buasa. Dakola majalo ibana. Do ibana mangalean. Itulah hidup di dalam roh Tuhan. Dan gabe roh kedagingan. Contoh maju amanginangnya. Mari saya ajak dulu. Bayangkanlah dulu amanginang. Di tangan amanginang itu sekarang ada pasir. Adong rihit digijang di tangan munai. Golom ma sa gogo-gogona. Mana terjadi? Golop pamu. Gomos. Tiup pamu. Pasiri. Mana terjadi? Buka hamu tangan munai. Ngamo rube pasir. Nah di tangan munai. Alanya ala di bait keluar. Adong do dalan keluar nai. Gawe maruseon. Pasiri. Ale coba mau lo di bek kamu songonon. Hot mas songonon di bek kamu tangan munai. Dan ngoru pasiri. Hot dopi bana disi. Jadi itu prinsip mengasihi. Prinsip marsilelean. Jadi mau lo tabain pe bona taunon. Iko mampu do ita marsileon-leon. Marsileon-leon. Au ya do hudah guton bona taun na manginang. Ba justru hula-hulai pe boy do menyawer. Dan gabi iko buru hola menyawer. Ada aci do rohamuna olah molo ula-ula menyawer. Iko buru do. Ai si pata olo gabi biar buru roh. Tua ka pesta nyala Batak. Alanga pitor dipikiri mana. Bah, iko saweron manonon pikir mana. Itu bisa. Itulah tanda kita yang sudah hidup di dalam Tuhan. Napa tolungo di dokon namanginang unang serakah. Itu orang-orang yang masih hidup dalam kegelapan. Serakah. Naing dohola patuduhon dirina anggo soalan nyau dan mardalan punguanon. Anggo soau panitiana bang doi songonon. Itu harus kita jauhkan itu. Dang boi si benota songoni. Dang boi kita mangulu olah salakta. Tidak mungkin kita manginang bisa hidup sendirian di dunia ini. Jadi tidak ada gunanya kita menonjolkan diri. Berubahlah dari pola pikir egosentris ke pola pikir teosentris. Ahama pola pikir egosentris. Nah berpusatkan keakuan. Ikon au. Tangi. Ditonga-tongan ya kamar gadang. Ikon teosentris. Ada pola pikir teosentris. Songon debatai dua manginang. Dihaholongi hita dan alannya burju hita. Dihaolongi debata hita dakke makirim debata gawi sudah hita marsoba tu ibana tidak ido holong agape ai songonod do holong ni rohan debata tu portibion pola do anak nana sesada di lehon asa unang mago ganuk akan aporsea di mana dan ngadong persyaratan na ya manginang upain ro debata maka holong hita dan ngadongi imana di dokon holong agape i. Jadi kita semua juga harus meniru anak dibantu hatta Yesus pola pikir teosentris unang gabe menonjolkan kedirian kita anggo songoni dope dan matoras dope punguani dan gabe mangulu dope di bagasan hapor siaw lagi mulu adok katamu naman dokon songon hatani alak bataki si bora guguk dul otik naing mahita mamora luhut alai sumuru ngau otik di mana tong kan ay ngare bitung si bora guguk dul otik naing mahita mamora luhut alai ondo hata alai not do naing macengiri alai sumuru ma otik di mana itu tidak seperti itu pola pikir hidup yang baik. Napa opat ton yang doonok ko manginang ba unang be malas ala na marsinodang unang malas anak-anak di sini raih masa depanmu dengan rajin belajar disiplin
Iko boy do songon Raja Inal Siregari. Katanya diingat sampai hari ini. Satu kata yang tidak pernah dilupakan oleh orang-orang Batak dari Raja Inal Siregar, Marsipature Hutanabe. Baik kok kamu mai gabe tren mak. Gabe ada kata yang sangat punya otoritas, punya kuasa. Iko nido jadi nah haluar siapa mangat teipe. Boy gabe marhuaso. Dan gabe hola songoni sabing lewat. Kan adong do hitalak Batakon. Didok songonon anggohon yan godang do na diingot siako alai dang adong si tiruon gimana mak ngiri kan anggo siako memang godang do si ingoton apalagi ditiki mati mana memang amat tanang mateon godang do yang diingot sian ibana alai dang adong si tiruon gimana kan. Jadi hidup kita ini emang inang jangan hanya tampak tapi harus berdampak. Unang gabe tontonan, alai ikon gabe tuntunan. Orang Batak harus bisa bersinar bercahaya dimanapun dia berada, di dunia pendidikan, di dunia pekerjaan, di rumah tangga pe. Iko boy do gabe marsinodang. Aka ibu-ibu, bau nang ce gabe stres samu memereng amatai, ola mula amatai, pitur dompet na dilului hamu. Ayo kan si pata olo do songoni. Ai ngase dia do dompet nyamaton olo do manang tu dia one pengnon di mana dari dang penolong be molo songoni molo dompet do parjolo dibereng aka ibu-ibu ola ro amatai tu jabu dang penolongi penodong doi penodong ai ma lobo do ro hamu naka penodong kadang itu artinya manginang bangkit jangan lagi tinggal dalam kegelapan maho rise. Yang selamanya ini tidur, Siregar selama ini mungkin tidur karena Covid, hari ini harus bangkit. Harus menyongsong masa depan dengan hal yang paling baik. Debat apa yang menghinang? Dakke dijajok kita. Nasodenggan, barak berek kamu jo. Isi membawa Alkitab na dison. Ada yang membawa Alkitab. Sonari memang idung irina, handphone suci nama, gadget suci, bido nama. Iko perlu do marbona tahu buan Alkitab. Buan Alkitab. Jeremia 20 sada. Adi dokon. Aku tahu apa yang ada padamu bukan rancangan kecelakaan tetapi rancangan damai sejahtera dan hari depan yang penuh harapan. Dakke dibuat di mata kita. Tua kana sodenggan na yang dibuat do kita. Alai persoalan na olo do hamu. Bedo, olo do hamu, papara Siregar boru do bere do ibe bere di son, gabi marsinodang. Ayo do sonari, hutantang maju hamu. Mampukah manginang? Molo mampu do hita, mulak anon sian bona taunon, danga dong marungut-ungut. Unang ngalani si panganon marungut-ungut. Unang ngalani saweran marungut-ungut. Unang ngalani aso sikop panitia dan gabi marungut-ungut. Eden yalak Batak mandokon sojo ungut-ungut mi paso soho ungut-ungut mi paso oh maho paso saritami. Itu orang yang berbona tahun apalagi nggak di dok kabu padi butar-butar tuh son naso epur sudah ijo hampu. Ikon adong perubahan dari hidup yang tidak baik, hidup dalam kegelapan itu, tinggalkan itu karena kita tidak mungkin lagi bernostalgia di hidup yang lama. Tapi mari kita songsong hidup yang semakin baik. Gak bilang tarida mate akan namar siolongan dah. Mulai-mulai no sianon akan namar hula-hula marsia holongan akan namar boru pe holongi hamu asa denggan nasida. Molo adong suka dan duka badi baereng unang besongon sonarion alani HP-on adong namar Said dikirim WA Tuhan Yesus turut memberikan kesembuhan doa kami menyertaimu apa so ya ditanyakan anggo hatana diokon doa kami menyertaimu gimana molo adong keluarga nama teh HP jonok do rumah dukana HP nama olon lautusi kolan didaen di WA di grup ame dokon turut berduka cita oleh ni bahkan na paling ngiri olah dibain tolu huruf amai
rip ni mana ai mangirina ibu to idoi anggo opuk kuna jorang ibu to ahadu ripon ay ahadu ripon ni mana ala nagudangan kita sonari ala batakon ala ni teknologi ina mah HP masalah na itaro ay jok data dokon sisada anak sisada buru ita sisada las ni roha do sisada arsa ni roha apa yang tapatuduhon. Jadi orang yang sudah marbona tahun ikon adong do perubahan ikon terjadi do songon temaon apalagi subtema nai di doko songonon amanginang bangkitlah menjadi teranglah sebab terangmu datang ngarobe Jesusi di tonga-tonga tak alani tatiok may mana asa terus kita marsinodang di tonga-tonga ni portibion hirim rohakku lam terida mahaduan Siregar Kapolda Siregar Pangdam Siregar Menteri Koordinator Politik dan Hukum ay ikon songoni do aledang mungkin tiba-tiba ikon mulai sonari tapake partikiani sa denggan alay parjolo ikon tabahid do uli aka pakateota sikapta kaparsaurata di tonga-tonga ni portibion alani di pasu-pasu tuat tamahamu amanginang di acara bona taonon marsinodang mahamu dison dohot anon mulak tutonga-tonga ni paranguluat ta tuhat tama madongan ita amin martanyang maita moliateli Tuhan nunga dipakulingi hohami marhite hatam taringot ehe maho jala marsinodang kuboto hami dole Tuhan macerikot sinodangi di tonga-tonga ni portibion molo di bagasan hagolapot do inganan namion mago do las ni roha dihan gabi so hubere kami bedongan nami gabi olo do sursar aka acara nahupatu paham idob bahen ala ni sinodangoddo gabi boy hami pajupang bohi di bagasan las ni roha Hodo oleh Tuhan memakai hami gawe sinodang di tonga-tonga ni portibion ala nunga roho oleh Tuhan tu bagasan rohanam ala ni pakai mah sude poparan ni opung sobaon olowan Siregar boru bere do di bebere sejabo de tabekon namar bona tahun di bagasat tikion asalam tarida hami ngolu namar sinodang adong sada perubahan nadinggan adong sada peningkatan next level sian aka partikian nasalpui baik maradopon aka namar donga tubuh maradopon aka namar boru maradopon aka namar ula-ula ikon lam tadido ngolu nong marbona tahun dang sarupa be songon akan naung salpui nang pedi boto hodo le Tuhan godang do akan na tua-tua nami di son nong saksa uban di sima jujung nasida alay adong do penaboy si bainon nasida di tonga-tonga ni ngolu na pinasahatmu ima napasahaton akapoda na dinggan tua kasudut na poso ay hatahalak batak pemandokon na tua-tua pangalapan ni poda akka sudut na poso pangalapan ni gugu alanya li Tuhan pakai maka na tua-tua namion asa boy na sida patuduhon dampak na denggan songoninang akka yanakon tarlumobi ibotohodo li Tuhan tantangan ni zaman sonarion apalagi di kemajuan revolusi industri artificial intelligence ngagodang be robot na membuat perkarejon ni jolma alani ikon marsitutu do hami maparsiapon ni akka generasi ni Siregar ima popara ni opu sobawonon menghadapi masa depan ay Tuhan ipe dang lomo rohana halak Kristen oto dang lomo rohani Tuhani halak Kristen hola songo-songoni
Alani komarsitutu mo sude keluarga di tonga-tonga ni punganon mananyakon mangajari mamudai akasudut no poso asa terus adong mangolu punguan peparan opuso baunon oluan Siregar tua katiki tikineng ro alai anggo somarsitutu hami nenget olu gabe lamago alani ale Tuhan marhite jami taon takas do disungguli rohanami asa unang say tarlalap hami di portibion ay satokid do ari-arion marhusor jala satokid do parnguluanon hudalani hami adong do parujungon saluhut na adong di hasyanganon alani bitca sosahat do pehami tusi naing do pakyon nami partikian manang kesempatan on satu kinari neng uduton nami do pe acara-acara pasu-pasu saluhut na acara naung di parade panitia asa denggan jalaboy hami mulak di bagasan sonang ni roha dohot dame unang adong na marungut-ungut somal na do pesta ni alak Batak se adong na hurang lubi alay unang magabi marungut-ungut alani alay toktong ma las rohanam mulyati mariol Tuhan tuhoma hupagonggopon daging doktor dinami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho amin. Tapuji batu hatta laos disomma tapasahat peliatta edeta 435 marulupolo tordiki.
kami memohon dengan rendah hati, semoga melalui ibadah Bona tahun ini, semua peparan Opus Sombaun Oloan Siregar, Boru Bere Ibebere yang ada di wilayah Jabodetabek ini semakin terbangun persaudaraan yang rukun dan seia sekata dalam satu tujuan untuk melakukan perbuatan yang baik, terutama menjadi terang bagi kehidupan ini. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberkati semua peparan Opus Sombaun Oloan Siregar, Boru Bere dan Ibebere dimanapun kami berada dan bekerja. Jadikanlah kami ya Tuhan sebagai alat-Mu dalam mewujudkan cinta kasih di dalam persaudaraan yang rukun baik dalam keadaan suka dan duka. Kami pun berdoa untuk usaha dan pekerjaan yang kami lakukan. Ya Tuhan, berkatilah usaha dan pekerjaan kami, baik di kantor, di rumah, maupun di tempat yang lain. Tuntun dan berkati kami dalam segala jerih dan juang kami, agar kami dapat mewujudkan kasih Tuhan. Kami berdoa untuk anak-anak dan keturunan kami, supaya memberi kekuatan dan keteguhan dalam menyongsong kehidupan mereka ke depan, supaya lebih baik lagi. Mari kita bernyanyi Serikat Persaudaraan. Mari kita bersama-sama mengucapkan doa yang diajarkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaan, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah pada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada jahat. Karena Engkau yang mempunyai kerajaan dan kekuasaan dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera.